Já, ég er að taka það er bara að hætta hvernig á maður að gera þetta Þú ert að taka upp núna? Já, ég er að taka upp ok ég maður að taka engin mynd Þú maður þarf að taka mynd og vilt jú en þetta bara að mynda mér það bara nei hva? Ég kann þetta ekki kannski ekki láta mynd það Snúin við Já Það er ekki hóttnun ykkur starf Já, þetta verður það sko Getur við Heiðu þau Já, gerir hér Já, ég pröfa að íta hann En við getum alltaf bara gert þetta svona og sjáum við bara bæði Nei Það ekki hægt. Hún getur verið með myndina. Það getur verið með það svona. Já. En snúðan svona. Nei. Hvernig? Hliðina. Hliðina. Og það liggja. Svona stellingur. Ok. Eða lægi ég seti þetta á YouTube. Ha? Eða lægi ég seti þetta á YouTube. Já. Með þínum lögum ég sko? Já, þú mátt alveg gera það sem vilt. Ég búin að segja það við því. Já. Já, þá hefst við það. Við það alveg. Lítla. Vá, ég hefði stressað. Okkur. Ég verði alltaf stressað þegar ég heiti fræga fólk. Það verði átt ekkert að stressa við því. Nei, ég veit að þetta bara vinna þeirra. Þá bara taka þér rólega og... Ég get alveg sem þetta bara stressað að hitta svona fræga Hvað myndi að gera konið svo þig? Trúlegt Já Eva heiti ég Sæl Eva, Geir Gaman að sjá þig Þannig að hvað er þú búin að vera að gera undanfærið? Núna undanfærið? Það alveg bara að hugsa litla dóttir mína Það kæði verið það Það heil mikið vinna Já. Það er skemmtilegt og gefandi. Hvað ertu búin að vera að gera í bransanum? Í bransanum? Í þá tónlistabransanum? Já. Ég var að klára að gera plötu með Þóri Baldurssyni. Mm-hmm. Tíulega plötu sem er bara söngur og píanó. Já. Þannig hún kemur út núna í október. Hvað lofar? Já, ámælega í október. Annan október. Já. Hún á að koma út fyrst október, þannig að þá veistu að getur það samband og verður að gefa hér ammælskjöf. Já. Já. Ekki. Ég bara að fá því, ég á næsta ára verið ég 30 ára það getur fengið því bara til að skjönda. Við þetta. Hvað tekur mjög til það? Það er ekki neina okkur sér, smukkja á neina okkur sínum. Við sjáum það bara til. Hérna... Já, þú ert búin að vera að gera plötu. Mhm. Bara svona, svona disk. Já. Já, það plata. Þetta bara lítil plata. Já, já, bara. Ertu komið að vera eitthvað að leika? Nei, ég hef ekkert verið að leika. Ég hef aldrei verið, ég hef leikið sjálfa mig í nokkrum stuttmyndum. Já. En ég hef aldrei verið neitt að leika. Það hefur bara einhvern veginn ekki bara þróað þannig hjá mér. Nei, en tónlistarmenn getur alveg leikið líka, sko. Já, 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 margir. Margir góðir. Margir góðir, já. Ég er að læra að vera svona voice actor. Nú, það er aðeins þetta. Mér langa að prufa það. Já, auðvitað. Og þá er þetta að leika en þú ert að bara tala já. inn á. Já. Fyrir fígrónu. Ég veit það. Eða persónum eða hvað hann það. Það ertu með mikrofón fyrir fram að þig og handrið þig við hlunar. Já. Og svo talar það bara í þetta. Já. Í makinn og... Eða og lesur, les það sem þú átt að lesa. Mm. Já. Og ertu búin að gera mikið af því? Njá, bara svona fyrst lesur. Já. Það er bara því. Má, sko þetta hefur. Já, já, þakka að verið, við kíkjum á þetta aftur. Þetta er... Þetta, það vantar byrjununa. Vantar byrjununa. En þetta er alltaf ensku. Já. Já. Það er þetta BBC? Í. Það var svo mikið pening til að fá það. Ha? Það var svo mikið pening fyrir að fá það. Já, þú ert náttúrulega, þú ert að skapa peninga með að búa til svona handrið. Já. Þetta bara rosalega vel gert hjá og skrifa alltaf sjálf.
vinur minn gerði þetta, svo fór ég yfir. Vinur minn sem frá transin, nei, transin var nýja. Mm-hmm. Og hvað, eru þetta tvær persónur? Nei, marga persónur. Þetta marga persónur. Það Gabriel og... Katrín, Dracula. Já. Og það svo Commander, hvað íslenska orðið við það? Commander? Ja. Ekki bara svona... Stjóri. Eitthvað svona þess. Það stóðum þar. Já. Nei, það assistans. En þetta flott hjá þér. Þetta rosa flott. Þetta þarf að vera frækt. Já, sem er nú meira, hvað er búin að gera mikið meira í brasinu? Þú ert þannig að gera plötuna? Já. Svo hefur maður bara verið að koma fram og syngja og alls konar skemmtunum. Þetta með sér svo, ég var í skemmtuninu að þér í jóli. Já. Það alls konar svona svoleið skemmtanir. Já. Ekki kannski alveg svo það, nei. En það svona. Þetta bara svoleiðis. Það bara býður við síman. Já, ég er nú með persónulega síman númerið þitt. Já, já. Þannig ekki bara hringt beint í þetta. Það nú ekki leiðir þetta. Nei. Það alltaf velkomin að hringja. Já, já. Þegar ég hefur tíma. Já. Ég nenni oftast að veiða. Já, það bara svoleiðis. Hvað ertu að veiða þá? Makrill. Makrill? Makrill er veiðar? Já, bara svona við brekkina. Er það ekki bara meira þar? Jú. Þú kannski ástæðan fyrir því að það sé að vera minka makrillveiðar á Íslandi? Þú búin að veiða svo mikið? Nei. Það ekki? Ég veit samt að við 300 stykki. Það var bara torfa eftir torfu. Já, og hvað gerir hendur þessu bara? Nei, sérðu þetta. Þú sérðu þetta? Ég veiði mennum þetta sem við vantar. Ég beitið. Já, það bara svona þess. Þú eru þetta. Mm-hmm. Og hvað er þetta veið þetta? Brygginni. Hérna er ekki? Akranes. Akranes, já. Að þú býr þar? Já, við erum komið að Akranes. Já, já, já. Spilaði fótball á Akranes, já. Já, og svo, hérna, hef ég oft sungið og spilaði Akranes. Ekki lengi samt, reyndar, sko. Nei. Ertu þá búin að vera, hvað ertu þá búin að vera að spila á Akranes? Ég man ekki, bíóhöllinni? Já, bíóhöllinni. Já, til dæmis. Það var hérna, ég held að það var síðasta fjárhásakefni sem var haldin á Akranesi á söngi þar. Já. Hérna. Finnst þið gaman hérna að syngja Walt Disney lög? Það bara gaman að syngja öll lög. Já. Já, það öll lög skemmtileg. Ef það eru útfæri rétt, já, þá eru það bara fín. Ég söng, til dæmis fór ég í stúdíu, upptökuð stúdíu, mm-hmm, í Reykjavík. Já. Seng inn á geisladisk. Já. Það er samt geisladiskinn eiginlega ónýtan. Og þú söngst? Ég söng samt. Já. En ég setti það svo bara á YouTube. Já. Þú ert alltaf því að setja hlutur á YouTube? Yfirleitt. Já. Það bara gaman að því. Já. En að... Já. Og hvað ertu að fara að gera í Hollywood? Los Angeles? Ég er að syngja. Syngja? Já. Á ensku? Já, alltaf ensku. Ég veit það. Annars ekki hægt að skilja því. Nei, ekki það að þeim, ég sungi lög á íslensku í Hollywood og þeim kanninn vola mikið að fíla íslenskuna sungi. Já. Yeah. Þeim mörgum finnst til dæmis í Ameríku, þá finnst þeim oft eins og íslenska sem svolítið lík ítölkunni. Já. Yeah. Þegar hann sungi. Já. Yeah. Ykkur hluta vegna. Yeah. Ég veit ekki, ég er náttúrulega að pæra ekki til því. Ég bara íslendingur. Já, ég líka. Já. Í húðahári. Í húðahári. Já, enda frá Skaganum. Ha? Ertu ekki frá Akranesi? Ertu, ha? Jú. Þú ert fætt og þar? Ég fætti sem þetta á Ísafirri. Já. Vestfirðingur. Já. Og ættin mín, eða blóðfóreldrar mínir, ættin mín frá pabba, þeir voru svo miklu margir sjómenn. Já. Þar hefur þessa hefilega veiða makrillinn. Að veiða. Já. Bara veiða. Ég er næstu mitt veit lax að mista hún. Já, bara þannig. Þórustöðavatni. Það hefur verið mikið baráta. Já, það var mikið baráta. Það baráta fyrir líf og dauða fyrir laxinn. Já, hann slapp. Hann slapp. Var hann slappa með öngulinn? Nei. Nei. Hann datt á öngulinnu. Það er gott. Hann hoppaði upp. Það er gott. Nú. En það er betra að hann hafa... Svo er einhver annað strákur sem veit hann. Nú.
Já. Daginn eftir. Þú hefur verið bara sá sami? Já, það var sami. Það var hængur. Já, ég veit það. Það var lítið skutti, hann var 4 ára. Já. Vittið sinni fyrsti loks. Já. Það bara, þetta bara dásamlegt. En að, já, ég að spyrja eina persónulega spurningu. Já. Hvað ertu gamall? Hvað ég gamall? Ég maður það ekki. Jú, ég 43 ára. Nú, það ekki neitt. Ég var svo ungur. Já. Ungur í anda. Já, já, bara ungur. Maður bara að þakka fyrir að hafa heilsu. Já. Það látið. Ert þú ekki heilsu góð? Já, já. Ég búin að vera veik samt. Nú? Með flensuna bara. Já, ég skan þú, það lítið svo að sérst ekki að því núna. Nei, ég alveg eitur þess. Já, ég skan. Það bara frábært. Það ekki alveg svo eitur þess að ég eitur því. Nei, ég fjóla. Já, það er svona gaman að því. Já. Hefurðu sungið inn á einhverja teinmyndir? Nei. Aldrei gerði það? Nei. Það er alveg ógæslega. Það mjög, ég held að það getur mjög skemmt þetta. Það eru handritið á íslenska sem búa því það. Já, okay. Jú, það bara mjög gaman. Það aldrei að vita nema maður eigi bara eftir að tala inn á einhverja bíómyndir fyrir þig. Ha, þú bara halda í drauminn og gefast ekki upp. Já, og sögðu. Ha. Ég mjög mikið náhuga á vampírum. Já. En þú? Já, ekki sérstaklega. Ekki sérstaklega? Nei, en þetta áhugavert umræðefni. Já, já. Svo ég mér sér þætti á Twitch heitra. Mm. Það svona live stream podcast en þá var það að gera hitt. Og það svona talk sjó á ennsku sko. Mm. Það ég búin að vera að gera interview við voice actors. Já. Rottaraleg. Ég veit ekki hvernig ég á úr hvernig á maður ég talsettina leikari mm-hmm. Já, ég búin að vera að gera intervjú við þau mm-hmm. Það gekk mjög vel Já. Bara, ég rekordaði eða veist tók það upp Já. Veit ekkert um minnbandið Það bara svolítið Það einhvernig minnstókst Það finnst kannski eftir svona 300 ár og verður því minnst Já sem einn af stærstu kvikmyndagerða fólki landsins. Já, sé. Hefur þú hýtt eitthvað fræga? Fræga? Úti í Ameríku eða? Já, bæði. Já, já. Hver er þinn uppbóðars leikari? Uppbóðars leikari? Já, erlendur og íslenskur. Það eru lega tveir sem ég get ekki gert upp á milli. Hver er það? Það er Al Pacino og Marlon Brando. Mér stjónum Depp að það er... Það er flottur. Ég var að köpa mynd... Var að köpa mynd með honum. Já. Paris of the Caribbean 5. Jaha. Nýjustu mynd. Já, það er þetta. Fóra aðeins í allt og áður en komingu. Já. Og það sagði klokkan 4. Já, já. Við stöndum við tíma sem segjum. Hm. Við stöndum við tíma sem við segjum. Já. Tími flýgur bara áfram. Já, já. En að var alveg þögn allt í einu. Já. Hvað ég segja? Þú bara, þú ræðir því. Hver er þeim mesti áhugamál? Þeim mesti áhugamál? Núna? Já, fyrir utan tónlist. Já, bara vera með dóttur minni. Já. Já. Það eiginlega bara það sem ég gaman að. Krúrt. Hver hún gömur? Hún 2 ára. Æ. Rúmlega 2 ára. Er hún ekki svolítið blönduð? Jú, hún bæði lík mömmu sinni og... Hvað frá hvað landið konu er? Hún Kolumbíu. Já, hún frá Kolumbíu? Já. Hún suður amerísk. Já. Í hvað tungumálu talaðu? Spænska. Nú, hola. Hola. Muy bien. Muy bien. ¿Sí? ¿Y tú? Muy bien, ¿y tú? Sí. ¿Mucho? Y es que le quemé la. No, es que te quemé la, que antes, es que... Y en la jefa de spawner. Ya.
Það lærði ég smá spænsku. Já. Hvað var Alicante? Nei, Torrevieja. Torrevieja? Torrevieja. Torrevieja, já. Það er ekki gaman? Jú, svo fór ég sem með mömmu og vinguna hennar til Kanara ég. Já. Ég var að drepast á leiðundum í flugvélinni. Já, það trúið því, það lög. 6, 5 og hálfa tími. Já, það svolítið? Já, ég held það. Það beint flug. Já, já. Það líður nú fljótt. Já. Ha, það var ekki lengi. Nei, nei, ef svo, náður jú. Það reyna bara að kýla sér að slaka á. Já. Bara með headset og hlusta á músík eða leikritið eitthvað. Já, já. Er það ekki gaman? Jú. Já. Það gaman. Mm-hmm. Svo finnst mér mjög gaman, já, reyndir að ég tala þig ekki mig. Já. Þetta svona hálfgerð spjall. Eða ekki bara spjall áttur? Jú. Mér finnst líka mjög gaman að teikna. Já. Það aðeins þetta. Það sem ég... Hvað teiknar það aðeinslega? Vampirur. Já. Hesta, varulva, dreka. Já. Mér finnst gaman að dreka. Já, þetta aðeins þetta. Svo finnst mér gaman í tölulíkjum. Já. Eins og margum. Já. Ert þú í tölvuleikjum? Nei, ekki mikið. Varstu? Nei. Ég er aldrei einhvern veginn náð að festa mig í sessi því að vera í tölvuleikjum mikið. Já. En hvaða leikir spilað eru? Það var ekki aðra bara FIFA, fótboltaleikir eitthvað svona. Já, við veit það. Hver er uppáhaldsliðið þetta í enska? Manchester United. Sama hér. Það ekki? Jú. Ja, það alveg verið. Manchester og, já, þessum er líka það mjög vel við þig. Já, það málið. Það Manchester. Já. Það bara eitthvað. Já. Bóir hún svo svöng. Ég tónum svöng? Já. Það ekki? Ég ekki búin bara að. Nei, er ekki að fara að koma að matatími eða þess? Jú. Já, hvað klukkan? Hvað klukkan? Nábygglega verða hálfinn. En ekki klukka hér? Nei. Kort yfir fjör. Kort yfir fjör? Kort yfir fjör? Það geir bara fyrir. Ha? Jó. Já. Er eitthvað fleira sem þú langar að vita? Ekki eins og er. Nei. Það bara, hefur þið bara sambandið með seita eða eitthvað fleira? Já, ef mér langar að tala við þið. Ég kannski ekki þegar voru til útlöndum, það er tímamunur. Já, já, afturlega. Nei, ég er bara að tala við á Facebook. Já, já, þú ertu vel komin að sambandið. Ég bara, ég gat ekki adda þér á Facebook þegar þú voru komin yfir 5,000 vinabenni. Já, ég nota náttúrulega bara Facebook í svona... Ég ekki á annarlegum ástæðum, ég ekki þjóðfélags pólitíkus. Ég bara nota Facebook til þess að auðvitað tónleika eitthvað rúlega. Já, þá bara en, betra að tala við bakinu Messenger. Já, ég mátti alltaf að sambanda þess. Hvað heitir aftur konu þig? Hún heitir Adriana. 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 Já. Adriana Patricia Sanchez Krieger. Vá. Wow. Þetta voru hvað, 5 nöfn? Já, Adriana, Patricia Sanchez Krieger, 4. Já, 4. Já. Og þú heitir bara einu nafni? Já. Nei, 2, Ólafsson. Nei, ég heiti alltaf ekki Ólafsson, en ég heiti Geir, skilur Geir. Já, ég reyndar það. Reyndar heitir bara Geir, það heitir bara einu nafni. Já. Já, vinkonur sem heitir svo löngu nafni. Já, það er svo hver. Hún heitir Elín Sigurður María Ólafsdóttir. Já. Dóttir Sím Ólafs Hauks Simonssonar. Já. Rithönd. Er það vinkonur þín? Nei. Kynntist henni á löðunni. Það ekki gaman? Jú. Já. Vá. Er eitthvað fleiri efa mín sem ég geti svarað fyrir þig? Hvernig get ég ná næst sambandi við þig? Bara í sumar, ekki með heim. Já. Sumar? Já.
verið svona lengi úti? Já, ég hef ekki lofar, ég veit það ekki. Ég svona kannski, kem hugsanlega heim, ég verið kannski svona í tvo mánuði úti. Það kannski einu og mikið. Já, skiljum við, það verið fljótt að líða. Það mjög fljótt að líða, það miklu fljótt að líða enda hendur. Ég vona bara, segir bara góða skemmtun og njóttu þín. Takk að þér fyrir og gaman að hitta þig. Já. Gangi ég vel. Takk fyrir að taka móti mér. Já, bara mín rána. Og þá segir við, verið bless, ekki stress, verið stress. Já.